Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hmo no kuv yuav tuaj tham ib qho lus xwv pov los yog lus tseem ceeb na. Tej lus no mas thaum ub peb tseem hluas mas cov laus qhia peb na, cov laus qhia peb, tab sis ua neej nyob hauv lub qab ntuj khwb no, thaum ub lawv cov laus mas lawv zais zais txuj. Cov laus mas lawv zais zais txuj na, lawv yeej hais tias lo lus tseeb nyob luag qab phaj yeeb, lo lus tawv nyob luag qab phaj cawv. Cov laus mas lawv yeej hais li ntawd na. Mas tej lus muaj kuab los yog muaj nuj nqis zoo li tej no no mas lawv tsis lam tau lam muab coj los tham qhia leej twg. Tab sis thaum ntawd mas qhov ib, koj yuav xav hnov los tej laus ntawd tej txuj mas yuav tsum yog koj muaj yeeb mus rau luag haus, zov tau tej laus ntawd nyob ntuj teb tag hmo, mas lawv thiaj tham pub koj mloog. Qhov ob, koj yuav tsum muaj nqaij muaj hno, tua qaib tua npua, muab cawv rau luag haus, thaum twg lawv twb qaug cawv tsem tsawv lawv mam tham nawb. Tos luag hais tias lus tseeb nyob qab phaj yeeb, lus tawv nyob qab phaj cawv mas yog zoo li no. Mas peb cov no mas kuv hais rau tsoom hluas tam sim no lub ntiaj teb pauv lawm, mas peb yuav ua siab dawb, tsis tas muab nyiaj, tsis tas muab yeeb, tsis tas muab cawv, peb yeej yuav tham thiab. Mas yog tus tsis paub mloog no mas hais tias yog nws lus xav luag xwb no na, lus dev lus npua lus xav luag xwb, tham kom zoo luag xwb no na. Tab sis yog tus txawj mloog no mas yog lus tseem ceeb thiab lus raug ntsiab kawg nkaus, txeem tsib tshaj plaws, lo lus tuaj hauv plawv tshaj plaws ntag na. Mas thaum peb cov no mas thaum peb txawj tej lus no mas peb yeej tsis khuv xim. Muaj ib tug laus haus yeeb tuaj txog yus tsev, yus muab yeeb kiag rau haus ntag. Thaum ub mas peb ua yeeb ne, muaj yeeb ne, rho hlo tsheej lag yeeb los rau haus, pub dawb dawb haus, yus los pw zov ib phab, tham pem yus hluas ces yus tsis haus, tab sis yus ntsia nws haus ces nws muaj lus zoo ces nws tham pub yus mloog ne. Tus tsis haus yeeb no ces tuaj txog ces yus tua qaib tua npua rau noj, rho dej rho cawv los haus ne, tham ntuj tag hnub ntuj tag hmo, ces luag zoo siab luag tham rau yus ne. Li na, mas peb thiaj txawj na, tsis yog dig thiab na. Cov lus kuv hais no mas nej muab ua zoo xav, tsis yog leej twg kuj txawj na. Peb ua neej nyob qab ntuj no nej ntsia tus twg muaj ntsis nplaum, muaj ntsis qia dub, tsis tshua nyiam cov neeg quav yeeb quav cawv uas cov laus uas txawj txuj ntawd mas tsis paub lauj, cov hluas na, tsis muaj tus twg paub lauj. Ho kuv tus no mas kuv xav deem hais tias yuav kom paub li luag tej mas muaj tus tseem txawj tshaj yus thiab, tab sis yam dab tsi kuv kuj txawj kav nyog kuv. Lawv hais tias lawv paub no los kuv kuj paub thiab. Muaj tus paub twb tsis npaum yus, muaj tus paub tshaj thiab tab nws twb tsis paub ntau yam li yus no na. Nws paub tshaj plaws ntag tab nws paub ib yam xwb, ob yam peb yam los sib txuas li yus nws twb tsis paub thiab no na. Mas kuv hais li no na, sob lus hmo no kuv tuaj tham rau peb sawv daws. Tus tsis nyiam mloog txav mus lwm qhov na, tus nyiam mloog khaws mus ua lus xwv pov los yog lus tsim kho lub neej, tsis hais poj niam txiv neej, yuav tau kawm tej lus no. Peb Hmoob mas tam sim no mas muaj ntau ntau yam kev ntseeg ces ib yam li lawv cov ntseeg tswv mas lawv hais tias tsis tas yuav tej ntawd lawm. Tej niag ntawd mas yog niag tsis tsis muaj qab hau lawm no na. Tab sis muab hais li no, ntseeg dab tsi kuj xij, tab sis yog leej twg tau lub neej zoo li kuv hais no mas nej kwv ntsuas na, nej ntsuas nej lub neej na, ntseeg yam dab tsi kuj xij na. Tsis hais ntseeg poj koob yawm txwv, ntseeg Yexus, ntseeg ntuj, ntseeg hauj sam, ntseeg dab tsi li los, txhua txhua yam li los koom tib qho xwb los, raws nraim xwb, tsis muaj ib tug txawv li. Peb Hmoob nyob hauv peb lub cuab yim neej, qhov loj tshaj plaws yog dab tsi no na? Thaum cov laus tham qhia peb los, qhov loj tshaj plaws nyob hauv lub cuab yim neej xaus nkaus rau tus poj niam no na. Xaus nkaus rau tus poj niam, twb tsis yog Hmoob xwb, hu ua tib neeg no kiag. Txawj hais lus no ntag, kes kam puab yib mab sua pob thawj pem mab los tsuas Nplog Thaib daus dab tsi tsis hais, tsuas yog tib neeg es txawj hais lus ib tug hais lus ib tug paub no mas kawg kiag rau tus poj niam no. Lub cuab yim neej mas xaus kiag rau tus poj niam. Mas nws zoo li no, yog leej twg tus poj niam tsis muaj hmoo mas lub neej poob qis, tau ib yam tsis tau ib yam, tau ib qho tsis tau ib qho. Nej yuav mus xaiv tus poj niam muaj hmoo no ces yooj yim na, yooj yim os, tsis yog yuav nyuaj npaum li cas thiab. Tab sis yog nej tsis paub no mas nyuaj kawg nkaus rau nej, nej tsis paub hais tias tus zoo li cas thiaj yog tus muaj hmoo, tus zoo li cas thiaj yog tus tsis muaj hmoo no na. Mas kuv piav li no rau sawv daws, peb ib tsoom Hmoob sawv daws, cov hluas mas tsis paub, tab sis nej yuav ntseeg thiab tsis ntseeg los xij, tab mas cov laus na, cov laus li kuv no lawm na, cov uas txawj lawm mas kuj txawj kawg nkaus thiab los li kuv hais ntawd los qhov tus tsis tau txawj nej ho ntsuas, nej mloog kuv tham kuv cov lus tas mas nej mam muab ntsuas nej lub neej ne, mus nrog ib tug tom tej tim tej lub neej ne. Nej mus ntsia nws tus poj niam thiab nws tus txiv tas mas nej mam li ntsia nws lub neej ne, mas nej ho paub xwb xwb li na. Kuv mas thaum ub kuv kawm ntawm cov laus los, kuv kuj tsis tau ntseeg tag thiab. Tab nim no yus laus muaj 50 tawm xyoo no ces mam li muab ntsia na has, yog li cov laus hais. Yog li ntawd na, yus mam ntsia yus mus rau lwm tus. Peb Hmoob mas luag hais tias muaj zog tsis cuag muaj hmoo, muaj zog tsis cuag muaj tswv yim no na. Koj yog neeg me, koj tsis muaj zog, tab koj muaj tswv yim, koj ua tau hauj lwm hnyav tshaj tus neeg muaj zog. Nws yog li ntawd na. Tus me tsis muaj zog tab koj muaj hmoo, koj khwv yam dab tsi tau ntau tshaj tus niag loj loj tus niag muaj zog. Yog li ntawd mas kawg nkaus yog tus poj niam li puas tas kuv hais ntawd, mas yog nej yuav mus xaiv ib tug poj niam muaj hmoo no mas kuv qhia li no na. Thaum ub cov laus mas muab cawv muab yeeb pauv cov lus no, tab sis nim no mas tham dawb rau ntiaj teb. Mas nws yog li no na, tus poj niam muaj hmoo na, qhov thib ib kiag nej ntsia tus neeg, tus zoo nkauj dab tuag tsis hais na, tus loj tus me tsis hais na, hais tus muaj hmoo no mas qhov thib ib kiag mas nyob ntawm tsob plaub hau na poj niam na. Thaum me nyuam ntxhais hluas nkauj nto 18 xyoo, nim no mas tau luag hais tias ib tug neeg tsis tau nto 18 xyoo mas lawv tsis tau pub yuav txiv poj niam na, ho txiv neej tsis tau dhau 20 xyoo tsis pub yuav poj niam no mas. Tus neeg ntawd nto 18 xyoo nej ntsia tsob plaub hau ho yog ntev dhau plaws nws lub duav rau nrad, rau puag nram pob tw, mas tus ntawd haj yam zoo, ho yog tsis txog kiag no mas phem dhau lub duav siv no na. Dhau yus txoj siv yus sia tav toj no rau hauv no na, cov ntsis plaub hau ntev ntev ntawd na. Mas tus ntawd muaj hmoo tham mab das, zoo tom thawj lawm los, 50 feem pua nce lawm los tus ntawd na. Ho yog tus tseem ntev dhau qhov ntawd mus rau puag nram ncej puab es muab tog ntsis plaub hau nram kauv kiag ib lub yiv tw los ntsaws tau qhov quav thiab ntag mas zoo tshaj plaws no na. Tab sis tus ntawd muaj tsawg kawg nkaus. Tus no muaj thiab tab tsawg os. Ho yog cov nyuag plaub hau luv luv tso ntshee es muab dauv rau nraum nraub qaum los txog puag saum tus duav pu, ho muab dauv ntawm xub ntiag no los vov tau lub mis xwb, vov tsis tau nram txoj siv mas tsis muaj hmoo na poj niam na. Cov laus qhia los li ntawd na. Khwv dab tsi tsis yog tub nkeeg, yeej khwv tiag tiag, nquag tiag tiag, luag tej luag tseem nkees dua, luag tseem ua tsawg dua tab mas luag ntau dua, ho yus li pheej tau tsawg dua no na. Tus ib mas yog tus no na. Tus ob no mas tib neeg mas nej ntsia cov kav tes kav taw thiab cov ntiv tes no nkaus xwb na. Cov ntiv tes no nkaus li, ntiv tes no na. Mas nws yog li cas? Cov niag pob txha loj loj, nqaij nyias nyias, nim no uas nej ntsia mas qhov niag ntawm caj npab ntug no luaj li qhov niag caj dab teg no thiab. Tib yam niag pob txha loj loj pam thawj tsawv xwb ho ntu no tsis ntug li. Lub plab hlaub kuj ua li, lub niag plab hlaub yag yag ho niag loj loj rau nram caj dab taws, niag caj dab taws loj loj ntug ntoob. Tus no tsis muaj hmoo na hais rau nej. Zoo li yav niag pob txha loj loj ho niag nqaij nyias nyias, tsis muaj hmoo. Khwv yam twg tsis tau raws li lub siab xav, tau yam no poob yam tod, tau yam tod poob yam tom no. Nws yog li ntawd na poj niam, poj niam txoj hmoov na. Ntsia tus neeg mas mus li ntawd na. Ho nej ntsia tus poj niam twg ho caj npab ntug ntoob tab mas lub caj dab teg no nqia nqib. Zoo li thaum ub cov laus coj tooj, coj tooj coj sij hawm ne, muab swb zoj rau pem no ib pliag hle kiag los, swb rau pem hle kiag los. Vim yog pem no mas nws loj loj ntug ntug na, koj muab txim pem no ceev ceev tab ib pliag swb kiag nram qhov me, tog nrad hlw hlw mas pheej plam them them los. Tus no thiaj muaj hmoo. Ho lub caj dab taws mas pem plab hlaub ntug ntoob dai vias, tab sis caj dab taws nqia nqib. Tus no thiaj muaj hmoo na. Cov ntiv tes hais rau nej, ntiv tes, txiv neej thiab poj niam muaj ntsis raws ib yam na. Ntiv tes yag yag, ncaj ncaj, loj kuj loj sib luag zos, me kuj me sib luag zos, nej muab ua ntxuam li no, xauj tsis pom kev sab tod, ua phoov tes li no, ib tug laub dej rau hauv, thaum nws zuaj ceev ceev li no, yeej tsis tshau dej. Tus no thiaj muaj hmoo na. Ho yog hais tias nej muab ua phoov tes no lossis muab ua li no es nrug nrug pom kev khoob lug ho muab ua phoov tes no es tso dej dej xoo nrov tsuag mas tsis muaj hmoo. Saib hmoov mas yog saib li no na, saib neeg muaj hmoo na. Peb qho li kuv hais no xwb tsis muaj lwm qhov lawm. Luag muaj tus mas ntshe luag paub ntau yam ces paub nyob lwm qhov thiab, ho raws kuv mas kuv paub peb qho no. Ib tug tib neeg yog peb qho no zoo lawm mas, tsis hais poj niam txiv neej txhais tes na, ho yog thiab uas kav hlaub na, caj npab mas poj niam txiv neej raws ib yam na, ho tsob plaub hau mas poj niam na vim txiv neej tsis tseg plaub hau. Mas muaj hmoo los tus ntawd na, nej ntsia mas nws yeej khwv ib yam luag xwb. Tab ib cim qoob luag sau tau tsawg nws sau tau ntau, tsiaj txhu nws li lam pub lam hlob lam tu lam zoo, me tub me nyuam yug tsawg tus hlob tsawg tus. Ces cob dab los dab tsis yuav, cob tsov los tsov tsis tom li, me nyuam mas li na. Ho yog cov niag uas tsis muaj hmoo mas koj niam hlub hlub plhws ntsis los tuag thiab, tsis hlob thiab. Tub ki kuj yog li ntawd, tsiaj txhu kuj li ntawd. Ua qoob ua loo mas yus mas thuv ntshis tsis pub nroj fab tab zoo tsis luaj twg thiab. Yog li no na, txoj kev tsis muaj hmoo mas yog li ntawd. Mas peb Hmoob tos kuv hais tias kawg kiag tus poj niam, tsis hais Hmoob xwb, yam tib neeg dab tsi kawg kiag tus poj niam na. No mas hais rau sawv daws lo lus no mas yog muab hais lub no mas ib txhia ho yuav tias yog hais lus kom zoo xav luag. Tab sis qhov tseem ceeb yog li ntawd tiag tiag li, cov laus qhia li ntawd mas yus muab xav mas yog li ntawd. Ua cas kuv hais tias kawg kiag tus poj niam? Poj niam yog lub, txiv neej yog tu. Tus niam tsev yog lub ho tus txiv tsev yog tu no. Es nej muab suav tu thiab lub no, lub twg tseem ceeb, yam twg yog yam tseem ceeb dua no na? Lub tsev na. Nej tsis muaj lub tsev mas nyob tsis tau li ib yim neej na. Nkaum qab zeb los tsis yog, nkaum qab ca los tsis tau, nkaum qab ntoo los tsis tsheej na. Pheej muaj lub tsev. Lub tsev yog poj niam khoom na. Poj niam yav os. Nej muab suav tu, tu no yog dab tsi? Tu qws txob, tu yuam sij, tu me nyuam, tu nyuj tu twm, tu qaib tu npua, tu dev tu tshi. Cov no mas yog tu. Tab thaum kawg suaj kaum rau lub, nees, tu nees, tu nyuj, tu qaib tu npua thaum kawg los pw hauv lub cooj, los noj hauv lub dab no na, los kaw hauv lub nkuaj no na. Mas yog tsis muaj lub no ces tu yeej tsis tsim txiaj dab tsi thiab no na. Tus npua los yuav khiav mus tom hav khaub, tus tshis tus nyuj los tsis muaj lub tsev nyob, tsis muaj lub nkuaj nkaus, tsis muaj lub dab noj no na, xaus nkaus rau lub no. Txhua txhua yam hu tu no mas xaus tag nrho rau lub no na. Ces txiv neej yav yog tu, poj niam yav yog lub, ces poj niam li muaj nqis tshaj txiv neej li ntau no. Cov laus lawv qhia li ntawd os. Mas yog tsis muaj lub mas tu mas tsis tau li lauj, tu mas nyob tsis tau li, tag li xwb no. Tu yuam sij koj kuj yuav coj mus ntxig ntsuas phoo xwb ne, ntxig tsheb xwb ne. Tu qws txob tuav tshuaj khib xwb. Yus tu los yeej ua ib yam li xwb, siv li ntawd xwb ne, kawg mus siv lub xwb. Ces yog tsis muaj lub ces tu ces tas li lawm, tsis tau dab tsi no na. Cov laus lawv qhia li no, qhov no mas ib txhia mas nej yuav hais tias lam hais kom xav luag, zoo xav luag. Tab sis mas tiag tiag, cuaj yam kaum yav xaus rau lub tag nrho. Nej hais tias dag, nej ntsia na, hu ua Hmoob, muab yib mab sua kuj yog, cov uas sib yuav tau ib ntus na, es mam sib nrauj kuj yog, ho tus txiv ho xiam lawm los yog, tus niam ho xiam lawm los yog. Tsis muaj ib tug hais tias tus txiv neej no mas nws yuav ib zaug poj niam, tab sis mas nws tus poj niam xiam lawm los yog muab nrauj ces nws cia li nyob nws ib leeg lauj. Liaj teb ntuag thuav los yog nws ib leeg ua, tsiaj txhu poog ntws qab vag tsib taug los nws ib leeg tu, ho lub vaj lub tsev los nws ib leeg tu lauj. Nyob tau taj tas lub neej mas tsis yuav poj niam ntxiv li na, tsis muaj hais tus neeg. Ho poj niam ces muaj ne. Poj niam mas yog tus txiv xiam lawm los nws tsis muaj tus tshiab yuav, nws kuj nyob nws mus li ntag. Muab nrauj lawm los nyob nws li ntag, nyob tau ntag. Tu tau tsiaj tau txhu, tu tau tub ki ntag. Ua tau liaj tau teb yuav kom muaj npaum tus txiv nyob ces kuj yuav poob ib cag lawm ces kuj yuav tsis npaum, tab sis mas tsis tuag tshaib ntag na. Nyob tau ntag os. Mas kuv muab xam mas ntshe lub yuav muaj nqis tshaj tus tiag tiag na. Qhov no mas sawv daws pom los, tsis yog kuv pom xwb, nej sawv daws pom tag huv. Yog li ntawd os, mas ib qho tam sim no, cov ntxhais hluas nkauj los mus rau cov niag muaj txiv kuj yog, nej tsob plaub hau mas peb tus Hmoob mas kuv hais rau nej sawv daws na, tus tib neeg na, poj niam yeej muaj cai tseg plaub hau ntev tag nrho. Es yog txiv neej mus tham hluas nkauj ua li lawv cov uas niam Txawj Zoo thiab lawv ua nam es lawv hais mus tham tau hluas nkauj ces yog mus raug dab plaub hau ntev no. Ces poj niam ces yeej muaj cai tseg plaub hau ntev. Yog tus poj niam twg cia li muab cov plaub hau txiav ntawm xub pwg no rau nraud es vij lub niag tsheb leem es zoo li poj niam tsis xws txiv neej tsis xws mas tus ntawd mas nws txawm muaj hmoo npaum li cas los nws tsis muaj nuj nqis na. Poj niam na, tsis muaj nuj nqis txij hnub ntawd lawm, tshob txiv txij hnub ntawd lawm. Nws yog li ntawd. Tus txiv thiab nws yuav zoo npaum li cas kuj zoo, sib hlub npaum li cas kuj hlub, hnub twg tus niam pib txiav plaub hau mas txawj phem tuaj ntag. Tshob txiv li ntag na, txawj muaj xais muaj lus tuaj ntag, ob niam txiv txawj sib ceg ntag, ua rau kwv tij neej tsa tau qhia tau kho ntag. Nws yog li ntawd. Ho tus ntxhais hluas nkauj tsis tau muaj dua txiv no los yog pib txiav plaub hau lawm mas o, plam ib ob tug hluas nraug thiab tau txiv ntag. Tshob cuab lawm ntag na, tus poj niam twg txiav plaub hau na. Tsis dag kiag lauj. Nej kwv ntsia ntsoov, cwv ntsoov kuv cov lus no mus hais, mus mloog. Nkawd niam txiv twg yog tus poj niam txiav li ntawd mas nej mloog. Luag yeej tias nyaum lawm, phem lawm, tsiv lawm tus poj niam na, thiab yam no yam no ua tsis tau kiag, tsis muaj yam no yam tom no kiag no xwb lauj. Tso plaub hau phiv tiag tiag, tsis yog lam dag. Peb ua neej nyob mas li ntawd, txoj kev ua neej, Yawm Saub yeej tis tseg ne, Yawm Saub yeej muab feeb tseg li ntawd. Vajtswv thiab Yawm Saub nkawd yog ib tug xwb na, nkawd yeej muab feeb los li ntawd ne. Ces yog koj mus ua li no ces tau xyob txhiaj ntag las. Poj niam ib tug niam tsev na yog li no li. Mas cov lus hnub no kuv tuaj hais no mas raws li muaj tej tus nej mloog tsis fav mas nej yuav hais tias lam hais kom xav luag xwb, kom zoo luag xwb no. Tab sis mas tsis yog yuav qhuas qhuas poj niam ho yuav thuam txiv neej, tab nws yeej mus li ntawd tiag tiag li na. Peb cov txiv neej mas tsis hais nej lauj, nej mas xyov li cas lauj, ho yog kuv mas, tos kuv hais ntawd kuv mas yog tsis muaj poj niam kuv nyob tsis tau lauj kuv na. Hmo twg poj niam mus teb los lig ntsis mas yeej zaum nraum zoov xwb na, tsis nyob hauv tsev na, twb tsis hais ntev na. Li na, tsis xav nyob li ntag na, tau li na. Mas ntshe yuav muaj tseeb li ntawd lauj kwv tij Hmoob. Ntawm poj niam txiv neej txoj hmoo yog los li no. Cov niag poj niam uas tej tus niag loj loj tab sis mas niag caj dab taws ntug ntoob, caj tes ntug ntoob, ho plaub hau luv luv li kuv hais ntawd. Nej kwv ntsia, tej niag pab me nyuam tab sis mas tsis muaj mis pub me nyuam lauj, lam yug tau xwb lauj. Ua li lauj. Ho tej tus nyuag me me ne caj dab taws caj dab tes nqi nqib, yeej luaj tus nyuag poj qaib pub yib, tab sis mas me nyuam noj tsis tag li lauj, mis mas noj sab tom no sab tom no txeej, noj sab tom no sab tom no txeej. Niag me nyuam ho hlob pham nco luaj tus niag hauv paus tsawb, nws twb ev tsis tau ua niag qaib dej thiab. Zoo li ntawd lauj. Tos luag hais tias cov ntawd thiaj cov muaj hmoo na, zoo ntawd lauj. Ho tej tus niag caj tes caj taw mas hauv yuav loj tsis loj, koj ob txhais tes nyem twb tsis tag. Tsis muaj mis pub me nyuam na poj niam na, nws zoo ntawd. Kuv pom coob tus ntawm kuv lub qhov muag lawm, tab vim cov lus no kuv yeej kawm txawj ntej kuv thiaj mam ntsia cov tib neeg raws nraim ntag. Yog kiag li ntag. Nej hais tias dag nej cwv kuv cov lus no mus ntsia, ntsia tib neeg txoj kev ua neej, yus txhob ntsia yus tus poj niam thiab yus txhob ntsia yus yim neeg xwb, yus ntsia sab nraud siab ua li xwb lauj. Nws yog li ntawd lawm. Cov yog poj niam me me ua plab hlaub caj npab ntug ntoob, caj tes caj dab taw nqi nqib ntawd, tus twg kuj ho tus muaj mis pub me nyuam noj tsis tag li xwb. Ua yam twg tau raws siab xav. Tej tus yog me me pob taub rawv tab sis mas ua qoob ua loo ua yam twg los yam zoo, tsiaj txhu yam twg yam tau ntau tshaj. Yog li ntawd xwb na. Nej kwv cwv ntsoov kuv cov lus no raws nraim lawm, tsis poob ib nqe kiag li lawm. Yuav ua yam ntseeg dab tsi kuj ua li ntag lawm, pab tsis tau li ntag lawm. Yuav ntseeg Vajtswv ntseeg ntuj kuj ntseeg li ntag lawm, pab tsis tau li ntag na. Qhov kuv hais no, tus tib neeg thiaj pab tau xwb ntag na. Tus tib neeg raws siab xav li qhov kuv hais no mas thiaj pab tau xwb ntag na. Nws yog li ntawd mas cov no yog kev ua neej ntawm peb Hmoob. Raws li peb cov no mas yog tam sim no peb mus xaiv poj niam mas peb xaiv tau tus muaj hmoo. Yuav kom nplua nuj npaum twg tsis paub tab sis mas kav nyog lub cuab yim neej, yam twg yog los yam txaus tsis mus nrhiav mus qiv mus txais tau, nrhiav tau kawg ua li ne. Es lus hnub no kuv los hais li no rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws ua kev kawm kev xav, tej no yog kev kawm tag nrho na. Tus tsis ntseeg tso pov tseg, swb mus tom ntej, tus ho nyiam ntseeg no los mloog kom tag khaws twj ywm rau nruab siab, coj mus xav, coj mus ua neej na. Pab tau yus qee lub sij hawm tsis yog lam dag lawm. Zoo li tes tsau los hais tias taws tsau tsis pom tom ntej tab sis pom ib ob dag thiab lawm. Li lawm, deb mas tsis pom tab sis mas ib ob dag pom thiab lawm li na. Yuav daim pob zeb pob ntoo paub thiab tsis ntog thiab lawm, nws yog li ntawd pab tau li no na. Es hnub no kuv los tham xaus li no, lwm niaj lwm zaus kuv tuaj tham lwm yam na. Sawv daws nyob zoo na.